Tuni Michael Lamjathang thu chomcha khat hin ga sei inge kati. Mi tamtah in Michael Lamjathang hi thadoh ding, jeplih doh ding, vuidoh ding, ahilouleh ipi ipi ham tamtah tah isei jiuvin na. Amasapen a lai kampau a asodoh meimei, ilungchang uva hung lengdoh pa meimei jong chu chonset, toltha ti chu chonset ahi ti chu ilungchang chu ilungchang uva um ahi ti amasapen a kahin seidoh ahi. Le jan hi a chu mi khat toh kakihou hon in ahile amapa chu. Ken amapa chu Lamjathang, Michael Lamjathang mi ham kati le ama chu nasopipa in ti. Nang sopipa ahi kati le, nasopipa ahi ti teten acheina chu henge, henge kei sopipa ahi kati. Ahile Michael Lamjathang thu hi, asunglang thu hi kisa sei henlang le, hoilai ham khat na ikikaplih mai thei ahin na. Eiho Manipur sunga dinga thingnoi mi houpen ti chu, Meitei thingnoi mi jouse jong ama a, Arambai Tenggol na. Ahilouleh, Manipur government sepai ho jouse jong ama a, chungchona jong chu eiho sunga jong thingnoi mi jat ham khat anei e ti hi nasuhmil lou diu jong. Nang le kei tham dot dot ching ding chi hilou chu ama hi. Mi bol thei tah tu le tua dinga, CM pa sanga thu hi lit jo nalai bou e. Ama bou chu mi het dinga Thadou chu aga pom ahile na, Thadou ho lah jong chu ama nungjui chu mi themcha khat aum thu hi ja. Ama hi tu le tua dinga ho Manipur sunga dinga alit pen hi ahi chu. Ama khun kama thu sei meimei hi a na nasah lheh jing vang vau kin. Ti di ham. Na kasah lou, ting le thusei khu na. Ama kona ho Meitei te hi, hilangkai a, ano tauve, aman chu Meitei te hin Kuki te hi ahin jol kagu tauve, jol langa. Jol lhah ding langin ahin gong tauve, Meitei te hin, ei, Kuki te akicha tai, Meitei ten Kuki te hin ahin nuisat thei me ti khu. Ama kona ho, kimandoh pha chu hoitah in ve leu chun. Ajana kijana hi chu aman ji he ho a dinga. Akama asei bouseh hi a, ti chu, kama asei khu hi jing hi a na. Ichan gei a jong chu, eiho nampi setna ding jong khu aseidoh jou lou ahi. Meitei ten atosot uva, khopangse abol uva, um dan chu, langkhat langa kisei henlang le, MLA ho jong chu ama tosotna jong khu um nalai na. Ahivanga chu imacha abol khoh lou ahi ti jong khu imudoh u kit ngai ahi. Achu kama sei meimei hi a na. Chu khu sanga chu eiho sunga eiho le eiho kitha ho joh hi pohnat um jo chu. Chu hi pohnat um jo tha, Michael Lamjathang khu, mangthim ho dinga chu ichan gei ham khat na, Meitei te lunggel hichan ahitai ti hetdohna ho kimang thei ahi. Akhoh pen tah chu ama in vang chun kihet nan tin, ama jong mi ching ahi thouve na, hang jong ahangsan in ching jong aching thouve. Akhoh pen tah khat chu hi, Michael Lamjathang in, ama hi, Meitei te hin ana a loi le bong ho banga khu ana khao, ana a hin khao avo uva, hampa adong adong len tura, inch khat khat hama sang hampa dong lah a kihen tabang bang hi. Chu khu, ahi chu kina khu ane aphu jouse, amu jouse khu pat gam ding hita chu. Ahivanga chu tua, Arambai Tenggol lamkai pa Korounganba in asei chu na, chomkhat na phai sunga lut tila thusei kamchang chun ajah diu chu. Keihon aphat kahe nauve, nangho phun phun hih uvin, tia mi ti ho hil chun het uve. Hichu, hiche lai nikho chu, hiche gancha ana khao a kihen a, kut nikho a tha dinga kikai tabang bang gancha hi chu Lamjathang hi. Hiche kut nikho a chu ama hin akihet ding hinam. Na, hiche nikho chu akihet lou va ahile, ama dinga danger tah joh hi nalai ahi, ti hi. Michael Lamjathang a dinga chu danger tah khat um ahi bou e. Gancha kai ni kut, khosung kut lah dung ahilou le, ipi ham, kut lah dunga gancha sil kai ni le khun mi gancha kai ho khu. Gancha langa chun kibom soso, kibom soso in tin. Ahin kut ding ahung nikho hi teng le, hiche gancha khu kidon talou chu. Kut langa ding program chu kiboipi in tin, hiche kut chu atha ding kho tah hi teng le thal kichoi a, hiche gancha chu amasanga na. Achal panga bung kah, ti le gancha chu kichai da be. Hiche nikho pa chu Michael Lamjathang hin akihet lou va ahile ama hi ahinkho hi. Beicha khetna, ijeh a het diu hi a Meitei te chu mi tha hi kicha lou u bou chu. Anop phat phat na tha thei u hi. Mi tha kichatna neilou, amaho hi ipi jeh ham tile, athi uva jongle, mei a kigo uva, mei a kigo teng ule, ahung kiphohdoh teng ule khun, champong a kichan chan jiuva na, achu kithah go kit jiu, chutabang mi hi jeh uva, mi tha hi mon, Meitei ten khohsah lou hi, ti jong hi, ihet u ngai hi. Achaina keiya kaseidoh nom chu, lunghang vang chu na um mai thei u ahin. Isopi khat, atahsa chunga hemlap ding, tha ding, na. Ichan geiyin thu 100, thu 1000 in mihem in akhutdoh jou lou dingin, tactics iti ding ham, gong u hitin thet jong leu hen, agong pa le athet pa chu Pathen in ahet thotho hi isuhmil lou diu ahi. Doi mangcha uvin, kei jong hi doi mangcha uvin lang nei thet jong leu chun, miho het lou dingin, ipi ham khat in nei bol uvin lang doi in nei thet jong leu chun, athet pa chu Pathen in ahet thotho hi. Hichu tolthet kiti chu athet pa khu hin, athi pa khu tolthet kiti lou ahi. Achu, ama in atoh chan chu, athina thei lom ahitai ti chu, nang le kei in judge ga bol ding chu thil hahsa ahi chu. Bijin jong akam a bou thu asei ana. Ama hin, Michael Lamjathang khun mi ni mi thum hin that tahen lang, hile vang chu. Jia teng le chun, sei da eihon jong judge ibol thei uvin. Aman akam a thu asei a, jia chon chon a thu asei mei mei lai sunga khu, hitia hi vet phot chu. Eiho dinga jong chance aumin, ti dia Meitei te lunggel ho jong kihedoh pha in, chuteng le ama hinkho jong khu lungset um tah ahi bouve. Mo sei sei hih uvin, tua hi, thu ahung theu lang hi, achu kahin seidoh ngam ahi na. Michael Lamjathang na muda lai tah uva chu thu hi kaseidoh ngam lou ahi, thengsel a sei dinga chu. Chu themcha khat Michael Lamjathang thu ana. Jan hi a chu mi khat, GMFDI mi ho khat toh kaga kihou uva ahile. Ama chu kahung kingoh to to le kei sopi a chu ahung lengdoh phat na chu kasopi pa thu chu kahin sei. Chan chu tante kasei nom, kakipah e.